Маңғыстау облысы Мұнайлы ауданы Татьяна құрамасы. Miko koş şu şiş. Biz var. Şarık Toy Duman Arnası'nı görür mendere! Nurtay Toy Duman ne? Spukanın 7. arına bu? Mən sen sonu janalıkta istemedin mi ne? Kandı? Mən o sonu janalıkta istesin, sen sonu janalıkta istemesin de ayıkpaysın. Oy. Ey, sonu janalıkta istegen boyunca, men bar o, Jaydarman'da şeteldin ənderin qosuğa bulmay. Kilen kazakşı ənder qosasın. Bala aytkanda Toy Duman bulmanda nesi kaldı bala endi? Молодец сен мен. Бақос қойып тұр дейсің. Бақос масокка дейтін сөзге жұмыс істеп отқан жалғыз бала осы міне. Көрдің ғой? Пайде мен әзілім қызық емес. Той думаны дедім ғой. Ха деп бір. Көрдің бе? Қызығым қатты. Мынау күлмегенде мен әзілім вада. Ей, Жайдарман тарихында мен мойындайтын екі масок бар. Біреу әдөн, екіншісі Бақос. Молодец сен. Ya bunu ağırı mı lan kendi oğlum? Jaydarman kap! Hey! Kapınız! Kadın kız Jaydarman kap dalpısı! Ya bunlar tağı da bastayın aldırdı o. Birisi Jaydarman, birisi Jaydarman kap tip. Jaydarman! De? Jaydarman! Olsun! Olsun! Ot ne jitter bizler joğarga ligaga layık dekemizde bildir görek biz. Bildir görek. Erkti oyundarı. Ya әділ қазыларда ақмақ адамдар емес. Олар тұрады да сен деп керек командаларды алады. Қалғандарын премьерге кеш-кеш дейді. Кеш-кеш. Кеш-кеш. Бастан ұш әйіп кетті. Тағы да қайырлы кеш достар, кілем жуу орталығында болған жағдай. Осы кілем жудырайық та сразу баса үйге жаққа, дай ма? Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Кілем жудырайын деп отыр. Жай. Жай, асықпа, о. Осы кілем сразу жу. Мал, братанды, оятпағансыз ма не? Аға тұры! Отта тұрған ай, айналайын көзіңнен ашып жұмған ай. Шашылсын бір ай, көзің мөлдір ай. Өзің жаққан отыңды. Достар, көреміз, бала кезімізде бәрімізде дәл осылай жасаған болатынбыз. Сонымен үйде. Сол кезде жаңа заттан кетіп, тойдан ішіп алған Макс. Болмаса халал той. Жаман қуып кетті. Халал тойда ішіп алып Максты. Ту, папа, не істеп жүрсің? Отыра беріңдер, қош келдіңдер, жігіттер. Жалғастырамыз достар. Зренесі өте нашар ұры. Адам бар, е, адам бар, е. Отта тұрған ай, айналайын көзіңнен ашып жұмған ай. Достар, көреміз, Шыңғыс ханның кезінде де гендер пати болған. Он алты бала, сегіз қыз нормально!
Sizlerden aldığınızda өнер көрсөтүнө кыттай алган Татьяна. Орусча кийинебиз, казакча сүйлөйбүз. Татьяна Хромасы Нурали курулуш компаниясынын башчылыгына өз алгыстарын билдирди. Атап айтар болсак, компания директору Калаканов Аслан Жетибай улуна.